diolch yn fawr i chi i ymddod, ac mae'n anrhydedd bod yma heddi. Dyma ddarlith flynyddol y Cymmrodion, fel i chi'n gwybod, cyfarfod bob blwyddyn yma, a darlith yn sylfaen, a darlith goffa Sir Thomas Parry Williams ydy hon, ac felly mae hi'n fraint ac yn adreddydd bod hi'n gwneud hynny. I ni cael darlith yma ers llawer blwyddyn, fel i chi'n gwybod, o'r bynciau amrywiol, llenyddiaeth, wyddoniaeth hyd yn oed, barddoniaeth a'r cyfryngau, ac amrywiaeth o ser Cymru, dysgeiriaeth a chelfyddyd yn cynnwys y llynedd, wrth gwrs, ein prifardd dethol newydd, wel, mae nawr yn prifardd, yr erid Hopwood. Ac ar drothwy'r ei thymor, dwi'n ar rhan chi gyd yn dymuno'n dda iawn iddi yn ei thymor fel prifardd. Ond eleni, i ni'n torri tir hollol wahanol. Ac fe welwch chi fan hyn, enw'r llyfr tir, ond nid na o pwrpas pan yn gweud hyn. Bwyd Cymru. Dwi'n dweud bod hwn yn bwc tra gwahanol. Ac mae hwn yn ddiwydiad, wrth gwrs, sy'n bod yn ffynnu ers rhai blynyddoedd yn ddiweddar, ac yn bwc arwyddocaol iawn ac ystyried yr ymgylchfyd, sut i ni yn bwyta, sut i yn iechyd ni ac yn y blaen. A phwy gwell na rhoi'r ddarlith hon na'r awdur, darllenwr ac addysgwr Amryddawn Carwyn Graves. Sy'n wedi creu gyda llaw diwydiad cyhoeddi i hun ac edrych ar gymaint mae wedi bod yn cyhoeddi yn ddiweddar. Mae'n enedigol o Gaerdydd, wedi addysgu yn ysgol Glan Taf yma yng Nghaerdydd, ac yna yng Ngholeg Worcester yn Rhydychen, lle enillodd ddosbarth gyntaf disglair mewn ieithoedd fodern a chanoesog, Ffrangeg ac Almaeneg. Ac ar ôl hyfforddi fel athro ysgol, dechreuodd ei yrfa yng Nghymdeithas Wycliffe. Rhai o'n chi sy'n gwybod am Nghymdeithas Wycliffe sydd yn cyfieithu'r Beibl i gynifer o ieithoedd ar draws y byd a phosib. Ac ystyried bod yna dros 7,000 o ieithoedd ar draws y byd. Mae hon yn dipyn o orchest ac yn gamp sydd yn parhau ac yn mynd yn ei blaen. Ac mae wedi cymeryd blynyddoedd yn gwneud hyn. Ac yna yn swyddog cyfathrebu i'r bedyddwyr yng Nghymru. Ond tra oedd e'n cynnar dyrfa mor ddiddorol y hyn, roedd eisoes wedi ymddiddori mewn hanes bwyd ac yn enwedig ffrwythau. Roedd e'n ymddiriadelwr yn gerddi botaneg cenedlaethol yn Sir Gyfyrddin, ond yn 2018 fe gyhoeddodd e i lyfr arloesol Afalau Cymru, sydd yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac gyda llaw, os edrychwch chi yn Amazon i weld allwch chi gael copi, allwch chi gael copi newydd, mae rhaid chi aros 5 mis. So mae'n amlwg ar draws y byd, mae'n diddordeb mawr yn Afalau Cymru yn ôl bob tebyg. Yna straeon bwydydd Cymru, yna archwilio 2,000 o flynyddoedd o hanes i ddarganfod treftadaeth gyfoethog anghofiedig bwydydd Cymru, o wistryll i seidr, menyn hallt i gigoen morfa heli. Ac wrth gwrs, nifer fawr o erthygle ar hanes y gansawdd bwyd, mewn amryw o gylchgronau, traethodydd o'r 4 gwynt, a tipyn o'r orches fanna, ac wrth gwrs mae'n cyfrannu'n gyson i Radio Cymru. Ac eleni, fe gyhoeddwyd ei lyfr diweddara tir, hanes tiriogaeth Cymru. A gyda llaw, mae lyfrau yma ar gael, yma ar gael i gael ei werthu. Dwi'n yn cyflwyno ac yn arwerthwr hefyd ar yr un pryd. Mae'n siŵr, Carwyn. Ond mae hyn yn rhywbeth, dwi'n siŵr byddwch chi'n amblyseru ynddo. Mae wedi bod yn aelod o Academi Bwyd Tir Glas yng Ngholeg y Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant yn Llambed. Oedd yn annog bywyd cynaladwy gwledig yn ymwneud ag addysg bwyd a pholisi bwyd yng Nghymru a thu hwnt. O'n i'n mynd i fynd ymlaen, ac mae Carwyn yn mynd i ddatgelu newyddion diweddara yn ei yrfa yn ystod i ddarlith. Ac felly yw'n cadw gwrwynach yna iddo fe i ddweud beth sy'n digwydd. Ond mae'n newydd. Diolch yn fawr iawn. Symud bod ychydig. Mae'n dda cael bod gyda chi. Chi gyd yn clywed fi'n iawn. Sŵn yn iawn. Gred.
Ac, chybod, yn enwedig ar ôl cyflwyniad fel hynny, ac yn enwedig wrth gwybod y bobl sydd wedi rhoi y ddarlith hon o'r blaen, y mwyaf mae dyn yn gallu gwneud dwi'n meddwl, dwi'n mynd i peidio a meddwl am hynny. Ond ceisio eich darbwyllo chi, dwi'n meddwl yn fwy na dim. Dwi ddim yma, dwi'n meddwl yn bennaf i'ch difyru. Dwi'n meddwl dwi yma i'ch darbwyllo. Gawn ni weld a lwyddo ni wrth i fi fynd ymlaen. Mae Sir Deian wedi sôn yn barod am y llyfrau, a mae pobl wedi bod yn gofyn cwestiynau dros yr misoedd diwetha ers i tir ddod allan, a maen nhw'n gofyn i fi yn aml, sut ydy ieithydd, achos ieithydd ydw i'n gwirionedd, sut ydy ieithydd yn mynd i ysgrifennu am hanes amaethyddiaeth yng Nghymru yn y llyfr diweddara, hanes bwyd ac yn y blaen, beth yw'r cysylltiad? Gobeithio bydd y cysylltiad yna hefyd yn dod i'r amlwg wrth i ni fynd yn ein blaen. Y mwriad, mae hwn yn mynd i bod yn chwythig, ond dyna ni, mynd i'n gorau. Y mwriad i, wrth i ni fynd ar hyd y 2 awr nesaf, ie? Dyna sy'n y 40 munud nesaf, rhywbeth felly. Fydd mynd ar ôl y syniad yma o ddiwylliant bwyd Cymru. Mae'n ymadrodd, dwi ddim yn meddwl byddwch chi wedi clywed o'r blaen, heblaw falle os ydych chi wedi gwrando arna i o'r blaen. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth iddo fe, dwi'n meddwl bod yna bwys sylweddol i ni yn yr oes i ni'n byw ynddi nawr. Dyn ni'n mynd i fynd ar ôl hanes llenyddol Cymru, credwch neu beidio, rhyw wibdaith lenyddol drwy hanes, cyn dynnu at gasgliadau a wedyn gawn ni falle chydig o drafodau sylwadau a chwestiynau wrthoch chi. A dwi am ddechrau, a dwi'n hoff o gwneud hyn, dwi am ddechrau trwy ofyn i chi wneud ychydig bach o waith. Cwestiwn syml iawn, beth ddaw eich meddwl chi wrth i ni sôn am fwyd Cymru, neu bwydydd Cymreig, sydd bynnag i chi eisiau rhoi beth, beth sy'n dod i'ch meddwl chi, pa gysylltiadau, beth yw'r pethau amlwg, allwch chi ddiffinio yn union hynny, dwi'n mynd i ddweud mwy, dwi eisiau chi droi at rywun i chi'n eistedd yn agos wrthyn nhw, a trafod am hanner munud bach, beth sy'n dod i'ch meddwl chi gyda geiriau hyn? A Dani. Gai dorri ar eich traws yna. Gai dorri ar eich traws chi fyna a gofyn i un neu ddau falle syrthwch fis i fyny. Parti te Cymreig. Parti te Cymreig, diolch yn fawr. Rhywbeth arall, unrhyw beth? Lobscows. Lobscows, reit, so mae yna wahanol fwydydd, ryseitiau, a seigiau. Pethau gwahanol, pethau eraill wedi dod? Tartanol. Iawn, oce, digon, diolch. Oedd yna rhywbeth arall wedi dod allan o sgwrsio chi sydd ddim yn seigiau, sydd ddim yn ryseitiau. Pethau eraill, nath yn meddwl? Bwyd llwy. Bwyd llwy, diolch yn fawr, diddorol dros ben, bwyd llwy. Rhywbeth arall? Iwd. Iwd, oce, ie, dyn ni'n mynd nôl am y ryseitiau, y bwydydd penodol. Iawn. Beth byddwch chi'n gweud fan hyn? Cregyn môr. Cregyn môr, ie, iawn. Cynhwysion, seigiau, ryseitiau. Un ola. Ti angladd a bita gormod. Ti angladd a bita gormod, diolch. Mae yna rhywbeth iddorol yn y bita gormod yna, yn does e, o ran lletygarwch. Weithiau dwi wedi gofyn y cwestiwn yma, a'r math o ymateb dwi'n gael yn bennawd yn y lleidfa yw geiriau fel lletygarwch, croeso, cartre, mam, ac yn y blaen. Dych chi wedi mynd bennaf ar ôl ryseitiau, dim trwg, mae hyn i gyd yn ddilys. Mae yna sawl cyfeiriad y byddwn ni'n gallu mynd o ran y cysylltiadau a cysyniadau diwylliannol sy'n gysylltiedig â bwyd Cymru. Ac mi allan ni fynd i fwy o fanylder, ond does dim amser. Wrth i ni sôn am ddiwylliant bwyd Cymru, petai ni'n mynd yn ôl, gwedwch,
genhedlaeth neu ddwy, ddim yn bell iawn. Mi fydd yna set o atgofion diwylliannol sy'n dal i fod yn bresennol o fewn stafell hon, mae'n amlwg eisoes, ond y fydde'n gryfach fyth, heb yn y rhy bell yn ôl, fydde'n cysylltu rhai o'r pethau yma. Gai ofyn, gewch chi heb weiddio yn y blaen, gewch chi rhyw fath o ymateb i mi. Y syniad bod yna rhywbeth ysbrydebol bron Cymreig gan bobi cartre, bod yn arfer bod yn beth cyffredin dros ben, boed ni'n sôn y ffordd hyn am bethau fel a teisen lap, boed ni'n sôn am fara brith mewn pethau eraill, ac yn y blaen pobi bara ac yn y blaen. Bod pobi cartre yn beth oedd yn amlwg yn gyffredin a nifer fawr o bethau yn cael eu pobi. Beth am rhywbeth fel llath enwyn? Os yna bobl yn gwybod beth yw llath enwyn? Rhywbeth oedd yn arfer bod, i'r rhai sydd ddim yn gwybod, llath enwyn, neu yn y gogledd, os dwi'n deall yn iawn, llaeth. Ie? Ydw i'n iawn? Llaeth. Gogledd go iawn, ie. So nid llefrith, ond llaeth. Llaeth enwyn i ni yn y de. Sef, ie, dwi wedi rhoi'r Saesneg, buttermilk. Sef yn traddodiadol, wrth gwrs, cynnyrch corddi i greu menyn, y cynnyrch ochr wedyn, rhyw fath o hylif sir gyda bacteria naturiol yn gweithio i siro'r llath wedyn i greu yr hyn dyn ni'n galw yn llath enwyn. A llath enwyn yn cael ei fita yn amser fy nhad cu ac yn amser nifer sy'n dal gyda ni wrth gwrs, ond yn ei plentyndod nhw fel rhywbeth oedd yn cael ei yfed yn ffres, fel rhywbeth oedd yn mynd mewn i sgons efallai, rhywbeth oedd chi'n gweini gyda tato newydd, sawl un yn cytuno, tato newydd ac yn y blaen. Nawr, mae yna rhywbeth yn barod, hynny yw, nid trip down memory lane yw'r ddarlith yma. Eisoes dwi eisiau gwneud cysylltiad yma rhwng llath enwyn fel bwyd gyda lle diwylliannol, gyda rôl economaidd ac yn y blaen, a'r ffaith, mi ddwedes i'r gair, eplesu. Chi'n gyfarwydd ar ferf yna, eplesu, yn Saesneg, to ferment, fermentation. Dyn ni'n gyfarwydd, wrth gwrs, gyda hynny erbyn hyn. Ac wrth gwrs, yr hyn mae blaen y gad o ran ymchwil yn dangos, ydych chi'n ymwybodol o hyn, yw buddion sylweddol, bwydydd eplesedig, fermented foods, un system dreulio ni. Ac wyddwch chi be, mae yna ddywediadau, mae yna len gwerin sydd yn gwthio ni'r cyfeiriad yna o fewn y Gymraeg. Nid peth unigryw, mo hyn, wrth gwrs. Ond mae'n dechrau dangos y cysylltiadau rhwng yr hyn dyn ni wedi gweld fel traddodiadol, gwerinol, hen ffasiwn, yn enwedig yn y parthau mwy gwledig lle mae llawer o'r pethau yn dal i fod ar gof, dyn nhw ddim wedi di'r cenedlaethau heb symud gymaint o hynny to. Y cysylltiad rhwng hynny a'r cyfeiriad mae gwyddoniaeth yn yr ystyrôn ehanga yn ein gwthio ni o ran iechyd dynol, a hefyd o ran iechyd y blaned os hoffech chi o ran cynaladwyedd ac ati. Llath enwyn, dewn ni nôl at hynny. Sionny Winons wedyn, chwiwyddwch pwy yw Sionny Winons dwi'n cymryd. Os nad ydych chi gwerthwyr Wynwyn o Lydaw, fe ddechreuon o ddod o ardal benodol yng Ngogledd Llydaw, ardal Rosgoff i werthu Winons yn Rhydain, ond yn neilltuol i Gymru. A fe ddechreuon nhw hyn yn 1822. Felly 200 mlynedd a 2 o flynyddoedd ers ydym yn ddechrau gyda'r rhyfel a blwyddyn Covid, yr unig doriadau sydd wedi bod. Ond mae hyn yn codi mater arall sydd o bwys yma. Hynny yw, mi oedd hyn yn ddigon o farchnad i gynnal dre yn Llydaw a chymuned amaethyddol digon o seis, ddim anferthol, ond digon o seis, am gyfnod eitha hir. Mi oedd yna farchnad yma yng Nghymru ar gyfer eu cynnyrch nhw. Mi wyddwn ni i gyd hefyd bod ceiniogau wedi bod yn bryn yma ym Mhontypridd, yn yr ardaloedd gwledig, os ewn ni nôl gan mlynedd, mi oedd Sionny Winons yn dod, ond mi oedd arian yn bryn. Mi wyddwn ni hefyd bod pobl yng Nghymru yn gyffredinol iawn, boed yn yr ardaloedd diwydiannol neu yn yr ardaloedd gwledig, wedi tyfu
bues i'n cyfweld â grŵp merched y wawr yn ardal Crosshans yn ddiweddar iawn, ac gofyn am arferion garddio ac yn y blaen. A doedden nhw'n gweud, wel, o dadi ddim yn arddwr. Sawl un, o dadi ddim yn arddwr. O dim llysiau yn yr ardd gyda chi, de. Holl tato, holl. Ond o dadi ddim yn arddwr, dim un go iawn. Mae yna rhywbeth yna, yn does e. Wedyn, dyn ni'n gwybod, dan digon o dystiolaeth archifol hefyd, bod winwns yn cael eu tyfu yn gyffredin yng Nghymru, ochr yn ochr a chennin, a yr holl bethau byddwch chi'n disgwyl bresych ar tato ac yn y fan. Ond bod yna farchnad i'r rhain. Doedden nhw ddim yn dod ar ei gwyliau, doedden nhw'n treulio 6 mis o flwyddyn yma, a dyma oedd rhan helaeth o hwnnw fel ffermwyr Llydewig. Sut mae deall hyn? Sut mae deall hynny? Dim llawer o arian, ar y cyfan, mynd i'r werin, yr oedd Siani Winwns, ar y cyfan yng Nghymru. Pobl yn tyfu Winwns yma yng Nghymru, sut mae deall hynny? Beth yw'r datrysiad i'r post mae hynny'n gosod i ni? Oedden nhw'n cadw. Wel, chi ar y trywydd iawn, mae rhywun yn gweud, oedden nhw'n cadw. Yn cadw'n dda, blas arbennig o ffein. Mae rhai o'n chi falle wedi prynu Winwns, Siani Winwns. Mae nhw'n blas melysach, mae Winwnsyn ddechan yn mynd ymhellach ac yn cadw yn well. Hynny yw, mi oedd y gwragedd, a stori am wragedd gyda llaw yw hon ar y cyfan, a hynny falle yn rhan o'r dirgelwch dwi'n dechrau agor i chi. Stori am wragedd yw hyn, y gwragedd yn gweld hi'n werth treulio, gwario arian prin ar gyfer y Winwns yma. Hynny yw, mi oedd yna wybodaeth am fwyd sy'n rhan wedyn o ddiwylliant ac arfer gwlad. Awn ni mlaen, cocos. Chi'n gwybod beth yw cocos? Dwi'n cymryd rhywbeth, cocos yn tyfu yn naturiol yn y tywod, lle mae'n y dreithiau mawr, ardal o enwog fel Penclawdd, ardal Talacham ac yn y blaen yn y de, rhywle fel Penrhyn Deidreth yn y gogledd, yn ddibynnol ar cocos. Mi allwch chi fynd ar y we a gwylio ffilm nath y BBC diwedd y 60au. Nethon nhw lawr i Benclawdd a chyfweld a rhai o'r teuluoedd oedd yn hel cocos yno. Ac achos oedd hi ar y chlysur, y lori cyntaf o gocos yn mynd o dde Cymru i Sbaen a gofyn, well, Mrs Jones, do you think this will catch on? Oh no, I don't know why they're sending them to Spain. Ac wrth gwrs erbyn hyn mae rhyw 95% o'r cocos a pysgod cregyn eraill dyn ni'n dal yma yng Nghymru yn mynd dramor. Dyn ni ar y cyfan, mae modd gorddweud hyn, ond ar y cyfan dyn ni wedi colli ein blas o fewn rhyw 60 flynyddoedd am bethau fel cocos. Ond dim achos bod yna unrhyw beth yn bod gyda'r cynnyrch, fel mae'r farchnad barod yn Sbaen yn dangos i ni. A dwi ddim yn meddwl bod neb yn dadlau na dydyn nhw ddim yn adnabod eu bwyd nhw yn Sbaen. Felly, mae yna rhywbeth wedi digwydd yno, yn does e. A wedyn, mi gaethon ni enghraifft arall yn dod yn barod, te capel, mi gododd rhywun yn barod. Te capel, rhywbeth y bydde Cymru Cymraeg a llawer arall yng Nghymru hefyd yn rhyw fath o chymryd, mi fydden ni'n gwenu te capel Cymreig. Ydy hyn wir o ddiddordeb. Ond eisiau tynnu'ch sylw chi, wrth gwrs, bod yna sawl peth hynod yn perthyn i hyn. Mi fi sy'n byw ac yn gweithio yn Awstria am flwyddyn. A credwch chi fi, gyda llyged Awstriaidd, mae'n te capel i ni sy'n fyw ac yn iach, os na wyddwch chi hynny. Dwi wedi profi sawl un dros y geio diwetha yma, mewn festris capel anghydffurfiol yng nghefn gwlad Sir Gar. China, gyda y capel arno fe, te yn cael ei weini. Cynnyrch fel pice bach neu tisiau gri yn cael ei gweini gyda nhw. Mewn festri anghydffurfiol, mae pob un manylun o'r digwyddiad yna yn neilltuol Gymraeg. Dwi ddim yn beth newch chi ffeindio ar y cyfandir ac yn y plan. Dyn ni wrth gwrs ddim yn rhoi unrhyw werth diwylliannol ar yr arfer yna. Nac ychwaith dim o'r pethau eraill. Ond oes rhoi nhw i gyd at ei gilydd. Dyn ni'n gweld rhyw batrwm diddorol, a dim ond enghreifftiau mympwyol yw rhain mewn gwirionedd. Pobi cartre, cynnyrch pobi. Llath enwyn, cynnyrch llath wedi eplesu. Sioni Winwns, llysiau
arfer diwylliannol economaidd yn cysylltu Cymru gyda'r cyfandir o gwmpas llysiau i gyffredin a hirhoedlog. Cocos, bwyd o môr. Te capel, wedyn sawl peth diddorol gan gynnwys y cysylltiadau wrth gwrs rhwng y te a'r ymerodraeth, heb sôn am y cysylltiadau amlwg gyda chrefydd. Mae rhain yn bethau cyffredin. Dwi'n gwybod fy mod i'n gallu mynd i bron a bod unrhyw gynulleidfa yng Nghymru, siarad am y pethau hyn, a gwybod y bydd yna rhyw fath o gysylltiad diwylliannol gan bobl a'r pethau yma. Ond mae'n amrywiol ein natur. A mi allan ni mynd ymhellach ac amlinellu rhyw paratoi bwyd, arferion o amgylch bwyd, a oedd yn gyffredin iawn yng Nghymru, wrth i ni fynd nôl efallai'r 50au, ond oedd a statws isel at ei gilydd. Statws isel yn perthyn yno. Cyffredin yn cael ei rhannu ar draws y wlad ar y cyfan, ond statws isel yn perthyn yno. A sydd ar y cyfan wedi cael ei colli yn y cyfnod ers hynny. Mae hynny'n codi cwestiwn, pam, sut, beth sydd wedi digwydd. Os ydyn ni'n cytuno bod yna bethau yma sydd â photensial i fod o ddiddordeb diwylliannol sydd yn amrywiol ein natur, sydd â straeon a diwylliant, caneuon gwerin, bod math o bethau'n perthyn iddyn nhw. Os ydyn ni'n cytuno bod hynny'n wir, ac mi fyddwn ni'n dadlau hynny, dyn ni hefyd yn gwybod bod ein perthynas ni fel gwlad gyda bwyd erbyn hyn yn un cymleth ar y gorau. Hynny yw, mae lefelau gordewdra gyda'r ucha yn y byd cyfan erbyn hyn. Dyn ni mewn economi lle dyw ein amaethwyr, ein cynhyrchwyr bwyd ni, ddim yn gallu cadw deipen llinyn ynghyd. A, wrth gwrs, yn protestio ar eisiau Senedd yn gynharach eleni. Lle, sut bynnag eich chi'n edrych ar y peth, o safbwynt cynaladwyedd, economi, iechyd, hyd yn oed diwylliant, mae'n weddol, diogelwch bwyd ac yn y blaen, mae'n weddol ddi arno ni. Mae'r ddau beth yma'n wir, mae eisiau gofyn pam, dwi'n meddwl. Ac un rhan o'r ateb, dwi'n meddwl, yw yr union beth yma, sef sut mae'r diwylliant ei hun yn edrych ar y cwestiynau. Canfyddiadau, a dwi eisiau mynd ar ôl trywydd canfyddiadau allanol yn gyntaf yn gryno. Gerall Gymro, wrth gwrs yw hwn, mi oedd yn edrych rhywbeth erbyn i hyn, ac yn yr llydydd ganrif ar 10. A dyma'r hyn ysgrifennodd Gerall Gymro am y Cymru yn ei gyfnod yn y Lladin, a wedyn mewn cyfieithiad Saesneg oedd gen i. Almost all the population, Gerall, lives on its flocks and on oats, milk, cheese and butter. Gerall yn hannu, wrth gwrs, ar un ochr ei deulu o dras Cymreig, a'r ochr arall o dras Normanaidd. Pontio, dau fyd. Pa perspektif sydd gan Gerall wrth iddo'r ysgrifennu fan hyn? Ydyn ni'n gallu cymryd ei eiriau fel sy'n nhw yn disgrifiad di-diwedd, achos yn nes ymlaen, yn yr un darn o waith, mae'n disgrifio perllannau, gwynllannau, niferus mewn sawl man gwahanol yng Nghymru. Hynny yn awgrymu eisoes bod gyda fe rhyw fath o agenda wrth ddweud fel hyn mae Cymru'n bwyta. Dim pnydau, dim perllannau maen nhw yn tueddu bwyta cynnyrch llath yn benna. Mae yna wahaniaeth yma rhwng Cymru a Normandy sydd yn berthnasol. Allwn ni fynd ymlaen, enghreifftiau yw'r rhain yn unig, ond am i allwn ni fynd ar ôl enghreifftiau eraill. Thomas Dainley, 1684, Sais oedd Thomas Dainley, yn ymweld â Chymru, nid y cyntaf ac nid y olaf, i ddisgrifio arferion diddorol y brodorion gwahanol oedd yng nghefn gwlad Cymru ei gyfnod Mae'r dyfyniad yma yn gwneud y tro. Wrth agosaiad Aberteifi, medde fe, they have choice wine, hynny yw o bobl leol. They have choice wine also of their own growth off the mountains, which the Welsh gentlewomen make of raspberries,
and which abound in these parts. A mi allwch chi ddarllen hynny yn meddwl, dyna ddiddorol yma na ni. A wedyn mae eisiau stopio. Chi'n nabod Aberteifi? Pa flynyddoedd? Mae wedi disgrifio mynd yn Preseli yn barod. Mae e'n dod ar yr hewl yna, lawr, mewn i Aberteifi ei hun fan hyn. Wine of their own growth off the mountains, mae hwnna'n barod yn dechrau swnio'n rhyfedd. Os oedd yna wyll llenyddiaeth yng Nghymru yn y cyfnod yna, doedden nhw ddim ar flynyddoedd. Ac which the Welsh gentlemen yn neud of raspberries. Wine made of raspberries. Sut mae deall hyn? Wel, mountains fwy na thebyg gen i yn gyfieithiad llythrenol anghywir i'r Saesneg o'r term lleol mwni neu mini. Mwni neu mini, mynydd, ddim yn golygu yn y Gymraeg. Dyw mynydd yn Gymraeg ddim yn golygu copa yn unig. Mae yna ystyr ehangach yn perthyn i'r adrodd, ac mi allwch chi ddarllen penod o'r hynny yn y llyfr newydd. Dewch i'r brafod yfori am hynny. Tir comin yn y bôn sydd gyda ni fan hyn. Tir comin, mafon yn tyfu'n wyllt ar odref tir comin. Mae hwnna yn dechrau gwneud synwyr. A wedyn gwneud gwyn gwlad, traddodiad cryf o wneud gwinoedd gwlad fel maen cael ei galw gyda'r mafon. A hynny'n ddigon anghyfarwydd i'r gŵr o Middlesex i ddod yn ei sylw at yr arfer. Dyna, dwi'n meddwl, sut mae deall rhywbeth fel hyn, a mae yna sawl enghraifft arall. Dyn ni'n gweld yr hyn dwi'n geisio amlygu yn gliriach wrth i ni symud ymlaen. Symud ymlaen at enghraifft arall o gyfnod digon tebyg rwy'r gan mlynedd ynghynt, ac edrych ar, mi allan edrych ar genyn, wrth gwrs, Cymru'r unig gwlad yn y byd lle mae yna lysieuyn cenedlaethol, mae yna reswm am hynny. Ond caws bobi, ydych chi'n gwybod beth yw caws bobi? Ydych chi'n gwybod sut mae caws bobi'n tueddu cael ei alw erbyn hyn yn y Gymraeg? Yn y Saesneg. Welsh Rabbit, da iawn. Yn union, Welsh Rabbit yw caws bobi. Ond caws bobi yw'r ymadrodd gwreiddiol gyda llaw, ac mi es i ddadl gyda'r hanesydd bwyd Saesneg Annie Gray am hyn. Welsh Rabbit is indeed Welsh. Mae yna llawer gormod o dystiolaeth hanesyddol. Mae Cogmesyr yn ddiweddar iawn, dod o diwedd y 19th ganrif, 15 mae Cogmesyr. Ond mae y Welsh yn mynd o leia i gyfnod Elizabeth. Ar ôl deddfe uno, gyda Cymru yn dechrau symud i Lundain, yn enwedig rhai mwy boneddig, yn mynd â'i arferion gyda nhw. Mi oedd y Llundeinwyr yn gweld ei arferion nhw ar sawl lefel yn ddigon doniol. Dyma ddwedodd yr ysgrifennydd Andrew Bwyd a bu farw yn 1549. Gwrandwch ar hyn. It is written among old jests how God made St. Peter porter of heaven. And at one time there was in heaven a great company of Welshmen, which with their babbling troubled all the others. Wherefore God said to St. Peter that he was weary of them, and he would love to have them out of heaven. To this St. Peter said, Good Lord, I warrant you that shall shortly be done. Wherefore St. Peter went outside of heaven's gates, and cried with a loud voice, Caws bobi! Caws bobi! That is as much to say, roasted cheese! Upon hearing this, the Welshmen ran out of heaven at a great pace. And when St. Peter saw them all outside, he suddenly went into heaven and locked the door, and so got all the Welshmen out. Dyna, wrth gwrs, yr union ymateb, dwi'n siŵr, oedd e'n chwilio rhywun cymryd yn ôl yn Llundain. Mae'n werth deall yn y cyfnod yma, dim ond ar ôl y rhyfedd cartre yn Lloegr, gwnaeth cawsiau ennill ei bri. Cyn hynny, mi oedd y cawsiau mawr, Saesneg Stilton ac yn y blaen, bob un o'r rheini, ar ôl y rhyfel cartre, y cawthon nhw ei henw a marchnad yn Llundain. Cyn hynny, mi oedd cawsiau yn perthyn i'r werin bobl ac felly statws isel iawn os oedden nhw'n cael ei bita o gwbl. Rhan o'r stori fan hyn yw bod gyda chi boneddigion Cymreig yn dod i Llundain ac yn mynnu dal i fwyta caws bod hyn yn arfer oedd yn statws isel neu yn yr achos yma yn cael ei gysylltu gyda diwylliant neu ethnigrwydd gwahanol. Dwi'n meddwl mae'n anodd peidio darllen hynny yn y stori yma. Fel yn yr enghreifftiau eraill wedi dechrau cyflwyno jyst nawr,
Ac wrth gwrs mae yna hanes hir gyda ni ddynoliaeth o wneud hyn. Dyn nhw ddim fel ni. Maen nhw'n siarad yn wahanol i ni am yn bita pethau rhyfedd. Dyn ni bobl Ewropeaidd yn eog iawn o wneud hyn gyda arferion ieithol yn addas am y cyd-destun yna. Mae yna rhyw arllu. Eto, efallai, wrth ddod at y wistrys. Wistrys, oysters, mae yna air gwell yn Gymraeg. Mi fydd rhai ohonoch chi mae'n siŵr yn gyfarwydd ar gair llynneswm. Do'n ni ddim eisiau cigôn, a do'n ni ddim eisiau cenhinen ar glawr y llyfr yma. Mi oedd, mae'n debyg, wistrys mwyaf byd. Does dim ots oedd e'n wir neu beidio, ond wistrys mwyaf byd yn ôl y coel yw cael oddi ar arfordir De Cymru yn benodol yn ôl fwyd ac yn ffynhonnell protein pwysig dros ben i drwch gwerin bobl Cymru. Mae yna dystiolaeth gryf fod wistrys llawn cyn bwysiced a chaws a wyau fel protein i bobl Llanidloes yn bell o'r môr, cyn y rheilffyrdd, pobl fydde'n mynd o flwyddyn i flwyddyn heb fwyta rhyw lawer o gig coch. Os cig, yna cig moch yn unig, ond yn sicr ddim pethau fel cig oen na chigeidion. Bwyd y werin bobl felly, hynny ddim yn unigryw yng Nghymru, ond yn sicr yn wir yna. Ond hefyd, gan ei bod nhw mor fawr, oherwydd y cysylltiadau ehangach yma fel diwylliannol, fel aphrodisiac, a rhain am mynd o ffordd bell wrth gwrs, mor fawr. Arfordir oddi ar Aberdaugleddau, Dinbych y Pysgod, Sir Fôn hefyd. Mi oedd yna farchnad ehangach iddyn nhw, marchnad mwy uwch mewn cymdeithas. A felly'r hyn ddigwyddodd oedd bod yna allforio yn dechrau. Wistrys yn cael ei cynaeafu, yn cael ei rhoi mewn i fareli a'i piclo, yn mynd o borthladdoedd De Cymru i Fryste, o borthladdoedd Gogledd Cymru i Lerpwl, o ddi yno i farchnadoedd ar draws De Lloegr ac yn wir y tu hwnt. Dyn ni sôn am yr iseldiroedd De'r Almaen ac yn cael ei gwerthu ymlaen am eu bod nhw mor fawr ac achos wedi piclo aphrodisiac. Ond wrth gwrs, wrth i hynny ddigwydd, cael ei gwerthu ymlaen nid fel Tenby oysters neu fel Pembrokeshire oysters, yn sicr nid fel Welsh oysters, ond fel Bristol oysters. Yr un stori, cysylltiad, mater o statws yw hyn, canfyddiadau diwylliannol yn siapio wedyn yr hyn oedd yn digwydd o fewn yr economi fwyd. Ac yn y pen draw, mi ath y peth yn anhynaladwy ac ni o'r bysgotwyd y pysgodfeydd wistrys yng Nghymru ac buon nhw farw ar y cyfan rhyw ganrif a 10 mlynedd yn ôl. Mae yna ymdrechion i weld gyflwyno nawr. Ac felly, wrth i ni, wrth i ni gyrraedd yr 20fed ganrif, dyn ni'n cyrraedd cyfnod lle mi oedd yna gynhwysio, mi oedd yna reseitiau, mi oedd yna ddilliau o greu diet i'r boblogaeth oedd yn amrywiol ei natur, fel menyn ryw wlad wrth gwrs. Amrywiol ei natur yn gysylltiedig gyda dywediadau, gyda gwahanol rannau o'r diwylliant yn estyn ar draws y rhannau o'r y gadwyn fwyd, pethau fel cynnyrch y môr, bwydydd llaeth, gwirodydd ac yn y blaen. Amrywiaeth yn perthyn yna, a gyda llaw. Dyn ni'n cymryd pethau hyn yn ganiataol, ond beth yw'r cawsiau enwog traddodiadol Llydewig? Does dim. Doedd yna ddim arfer o wneud caws yn Llydaw. Menyn, ond ddim caws. Digwydd bod yma yng Nghymru, mi oedd gyda ni arferion o gwneud caws a menyn a chynnyrch llaeth amgen hefyd o fwyd llaeth. Pethau mewn geiriau eraill, gallen ni fod wedi ymfalchio ynddyn nhw, gallen ni fod wedi datblygu ymhellach. Dwi heb sôn am seidr hyd yn oed. Y pethau gorau oll a allai fod wedi cael ei datblygu. Nis datblygwyd. Ac yn lle hynny, fe
sain ffaganwyd, os hoffech chi. Y cwbl sy'n gysylltiedig a phob dim dwi wedi, gydag ambell i eithriad weddol bychan ac weddol, mae gen i ryw linell chydig yn wamal yn y llyfr yn y Saesneg, rhywbeth fel a bunch of mass-processed Welsh cakes does not a food culture make. Dwi'n credu bod yna ryw wirionedd yn hynny. Felly, pam? Wel, mae sawl rheswm. Wrth gwrs bod e. Mae diwydiannu cynnar yn rhan o'r stori. Mae statws merched a lle menwod yn hyn i gyd, a statws tri isel, wrth gwrs, o fewn diwylliant Cymraeg, i bopeth oedd yn gysylltiedig gyda menywod. Mae hynny yn anffodus yn rhan o'r stori, dwi'n meddwl. Meddyliwch am lemmer lyonès, cogyddion hyn yn Ffrainc oedd yn benywod, statws uchel iawn yn cymryd coginio'r cartre ac yn cyflwyno fe wedyn i genedl Ffrenig. Dim byd tebyg yma, wrth gwrs. Mae yna sawl agweddi hyn. Un agwedd, dwi'n meddwl, hefyd, yw y cysylltiad agos yma rhwng Cymreigrwydd cymaint o'r bwydydd, y seintiau, y seigiau yma a'i statws cymdeithasol isel, a'r ffordd mae'r Cymru ei hun, dyn ni'n hunain wedi cymryd hynny ar mewn hunain. Enghraifft hyfryd arall o hynny, Bobby Freeman, dwi'n rhai ohonych chi'n cofio, neu wedi clywed am, mi oedd hi yn rhedeg tai bwyta, un yn Abergwein, mae gen i awdurdod dad, a dyna yn wir oedd y tŷ bwyta cyntaf yng Nghymru i weini cawl, neu lobsgaws, i rai ohonych chi, ar y fwydlen. Ar hyn ddwedodd chymod, achos taw bwyd y cartre yn unig oedd hynny. Heb sylweddoli, wrth gwrs, bod pob un o'r ryseitia, dim pob un, ond nifer helaeth o'r ryseitia, sy'n cael y clod mawr yn Ffrainc neu Sbaen neu Eidal neu Lybynnau wedi dechrau fel bwyd y cartre. Wedi newid rhywfaint yn nwylo cogyddion, ond dyna lle dechreuon nhw. Mae'r pethau hyn yn ddiwylliannol, yn anad dim arall. Dwi ddim wedi wneud gydag ansawdd y cynnyrch. Na hyd digon o sleidiau i roi llawer mwy i chi. Ond dwi'n mynd i wneud ymlaen. Dwi ddim yn mynd i sôn am Jack Glan y Gors, ond falle bydd hwn yn cynrychioli beth mae llawer o sleidiau eraill yn dweud, sef Jack Glan y Gors yn fardd wlad, os hoffech chi, yn y gogledd ddwyrain, yn canu penillion ac yn y blaen ar gyfer cynulleid fawr, llaw gwlad, hwyliog, un enghraifft o blith nifer o fewn ein llenyddiaeth ni, jyst i wneud y pwynt i chi, ein bod y pethau hyn yn gymleth, achos o fewn llenyddiaeth Gymraeg, a mi allwch chi ddarllen treithawd hir gen i, 8,000-10,000 eiriau yn treithodydd 2022 am hyn, ond o fewn llenyddiaeth Gymraeg, mi ydyn ni, digwydd bod, gweitha'r hyn dwi newydd dweud, mi ydyn ni wedi rhoi lle weddol ganolog, nid canolog, ond mae yno, am bob cyfnod, a mae yna olwg positif ar fwydydd lleol, traddodiadol ac yn y blaen. Felly, nid dyna y rheswm mwy o pethau eraill nes i grybwyll. Jack Glan y Gors yn enghraifft o hyn. Jyst rhywbeth hwyliog, ond dal yn sôn am seigiau, yn rhoi hwyl, naws gwledda, naws tyfu bach o rialtoch yn y nghyd-destun yma, a mae lawer o rei eraill y gallen ni fynd ar ei hwn. Dwi ddim am wneud, fy mod i yn hoff o hwn, gan y mod i wrthi, un bach arall. Mae yna lawer o englynion i fwydydd yn y Gymraeg. Mae yna dal i gael ei sgrifennu o hyd. Cawl, berwad y gig o bore, yna dod y datws nath lysiau, toc o fara gydag a chaws, be mwy chi eisiau, Dick Jones. Hynny, dwi ddim yn llenyddiaeth fawr. Ar yr un pryd, wrth sôn am fwyd, wrth sôn am weini pethau mewn caffi, mae gyda ni pethau o fewn ein diwylliant sydd yn ychwanegu at yr hyn sydd yn y pethau sydd o gwmpas yr ochrau wrth i ni fwyta, rhannu bwyd gyda'n gilydd. Mae'r cynhwysion ehangach, chi'n gwybod beth sydd gyda fi, diwylliannol yno gyda ni, ond ddim bod ni ddim yn tueddu gwneud y defnydd gorau ohonyn nhw.
bwyd mewn llyn Gymraeg. Ie, hynny yw, mae yna bresenoldeb hir hoedlog i hyn, a mae yna ystyr i fwyd o fewn y traddodiad barddol hefyd. A mi allan ni wedi dangos enghreifftiau mwy niferus. Dwi eisiau dechrau dod i fwcl gydag ambell i gasgliad. A mi ddim ar ôl. Wel, mae'n angen hyn yn dod gan mod i wedi cyfwyll ar y dechrau. Bwydydd cech, mae hwn falle yn un enghraifft o brith nifer. Wrth i ni ddod nôl at y bwydydd, lle dechreuon ni. Mi roesoch chi enghreifftiau yn dod ar y dechrau. Pa fath o beth sydd gen i mewn golwg wrth i fi ddweud bod gyda ni bethau niferus ac amrywiol dros ben o fewn ein diwylliant bwyd traddodiadol sydd o ddiddordeb ac yn berthnasol ar sawl lefel wrth i ni edrych i'r dyfodol. Mae cyrch yn enghraifft enwedig o dda. Mi oedd cyrch nid yn unig yn gyffredin iawn fel cnwd, ond hefyd fel rhywbeth oedd yn cynnal pobl. Bron i bod bob rhan o Gymru, yn enwedig ar y tir uwch yn bob rhan o'r wlad. Sut oedd pobl yn bwyta cyrch yn draddodiadol yng Nghymru? Wel, dwi wedi cwrdd ag ambell un yn ardal dinas Mawddwy, tueddu bod y to hun, sy'n dal i gofio cael ei codi ar bethau fel Cymru. Wyddwch chi beth yw Cymru? Sican oedd y gair yn y de. Sican, gyda llaw, yn gawe English, neu South Cambridge English. Chicken, wedi benthyg o'r Gymraeg. Sican enghreifftiau da. Am ein bod ni wedi stopio'n llwyr, eu paratoi nhw, eu bwyta nhw. Am ein bod nhw'n arfer i jyst a bod o fewn co byw, yn bod yn gyffredin iawn iawn. Am ei bod cech yn tyfu'n dda ac yn rhoi cnwd da i chi mewn amgylchiadau lle bydd cnydau eraill ddim yn cynhyrchu. Dyna pam oedden nhw'n cael eu tyfu mor gyffredin. Am fod gyda ni mathau traddodiadol sydd wedi eu cadw. Chi wedi clywed am y cyrch di bach? Ewch chi edrych ar y we, os nad ydych chi, sgan i ddim amser nawr. Ewch chi edrych ar y we, cyrch di bach, Welsh Black Oats, ac ewch chi hanes ffermwr ar ochrau Llandysul, nath gadw y cyrch di bach i fynd. Mae'r genotype wedi ei ddarllen erbyn hyn yn Aberystwyth yn Ibers. Mae'r genynnau yma mynd nôl i oes efydd. Mae wedi cael ei dyfu yng Nghymru, wedi addasu i'r amodau. Maen nhw wedi gwneud double-blind taste testing, a maen nhw'n dod allan yn fwy blasus nag unrhyw gyrch masnachol modern. Byddech chi'n gobeithio am hynny, ond mae gwir yw hyn, nid rhywbeth nath nhw, sefyllfa nath nhw greu. Ac wrth gwrs maen nhw'n tyfu hyd yn oed gyda amodau gwaith a cyrch modern confensiynol. Nid yn unig oherwydd hynny, nid yn unig oherwydd o'r cyrch yn naturiol yn ddi-gluten. Ydych chi'n nabod pobl sydd ddim yn gallu treulio gluten erbyn hyn? Mae'n broblem gynyddol ar draws y byd-gorllewinol. Cyrch yn naturiol yn ddi-gluten. Maen nhw'n aml yn cael eu prosesu mewn ffatrïoedd lle mae gluten hefyd. Dyna pam gewch chi gluten-free oats, ond maen nhw'n naturiol yn ddi-gluten. Ond yn fwy na hynny, wyddwch chi beth, mae Cymru, mae sican. Un enghraifft, mae rhai eraill hefyd, llith a siot a beth eraill. Ond mae Cymru a sican, maen nhw'n fwydydd eplesedig. Sefyll y cyrch, oedd wrth gwrs wastad yn organig, ar hyd yr oesoedd. Sefyll y cyrch mewn dŵr am dridiau, gadael y dŵr i siro, gwaith bacteria yw hynny. Wedyn, rhoi drwy gogor neu rhoi trwy hidl, hidlo, a wedyn myd-ferwi ac ymysgedd sir, nes bod cynffon yn creu, wrth iddo fe y ferwi, gadael iddo fe oeri, a wedyn bwyta y peth sir yma. Chi wedi dod o dros ceffyr, blas sir, hynod o, yr un math o flas sy'n perthyn i Cymru neu sican. Ac mae hwnna, dwi'n meddwl, yn dechrau wedi awgrymu chi gwahanol fanteision ar sawl lefel mae hyn yn dal i ni fel cymdeithas at y dyfodol. Felly, o ran deall ein gorffennol, darganfod bwyd Cymru, bwyd traddodiadol Cymru o'r newydd. Mae'n gwestiwn yn y canol yna'n does e. Ydy deall trwch ein poblogaeth ni yn well heddiw nag oedd yn y flwyddyn 1910?
neu 1924 gan mlynedd yn ôl. Wel, mae'n gwestiwn agored iawn yn anffodus, a dwi wedi darllen adroddiadau Llywodraeth Prydain ar unemployment and ill health in the South Wales Valleys rhwng y ddau ryfel byd. Mislon ar gael i'r rhai oedd gyda fwyaf o drafferth i fforddio rhoi pryd o fwyd ar y bwrdd. Erbyn heddi, pwy isa ma'ch incwm chi, po weitha mae'r bwyd sydd ar gael i chi. A mae yna lawer allan ni fynd ar ôl fyna. Ond mae hynny wrth gwrs yn feirniadaeth lem ar ein cymdeithas ni, ac yn fater sydd angen mynd i'r afal ag mewn ffordd holistaidd. Dwi ddim yn annog ni i fynd yn ôl, petai'r fath beth yn bosib, heb sôn am bod e'n ddymunol, dwi e ddim. Ond dyw'r presennol ddim yn anochel. A dwi am gyflwyno'r syniad i chi bod yna lawer o bethau ar sawl gwahanol lefel o gnydau amaethyddol ac yn y blaen drwodd i'r ochr ddiwylliannol anoddach rhybus arno i'r ochr iechyd cyhoeddus, pethau o fewn ein gorffennol bwyd sydd yn berthnasol dros ben i'r dyfodol. Dyna i ni'n gweithio arno fe nawr. Dwi wedi gadael, dwi wedi ymddiswyddo o'r Brifysgol yn Llanbed. Dyma'r hyn gyfeirio deian ato ar y dechrau. Dwi eisiau gofyn i chi am help. Dwi ddim wedi gofyn cynnydd i wneud hyn, ond dwi'n siŵr bod hi'n berffaith iawn. Mae yna brosiect wedi bod yn rhedeg yn Sir Gar am 2 blynedd yn defnyddio arian levelling up i ddefnyddio chefs, i ddefnyddio cogyddion proffesiynol sydd wrth ei bodd gyda bwyd, sydd gyda'r fawn o gymryd cynhwysion, ffres, amrwd a gwneud bwyd iachus, blasus, fforddiadwy gyda'r cynhwysion hynny, a dysgu unrhyw un, pawb, i goginio bwyd ffres, iach a blasus. Mae wedi bod yn llwyddiant ysgubol, bron embaras o lwyddiannus. Mae yna dîm mawr, rhyw 30 yn wedi bod yn gweithio arno fe. Mae angen dyfodol iddo fe, a dyn ni wedi penderfynu sefydlu elusen newydd i Gymru gyfan o'r enw Cegin y Bobl. Dyn ni wedi dechrau codi arian, ond heb fynd i'r cyhoedd eto, ond dyn ni wedi dechrau codi arian, dyn ni wedi codi bron i 100,000 yn barod trwy unigolion preifat caredig. Dim ond ers 5 wythnos mae hyn yn bod. Mae wefan gyda ni, so os ewch chi i www.ceginybobl.co.uk, fe welwch chi tudalen eto, fel fi'n gweud. Mi fyddwn ni'n mynd i'r wlad yn yr Hydref ac yn rhannu'r newyddion yna ac yn gofyn i bobl am help. Ond nod yr elusen yma yw, a dwi eisiau siarad yn blaen gyda chi, yw gwneud yr hyn dyw Llywodraeth ddim yn gallu gwneud. Mae yna arian mawr am resymau da wedi rhoi i iechyd cyhoeddus am amser hir, ond mae'n anodd i Lywodraeth weithredu'n ddigon gyflym, dy'r cysylltiadau cymunedol ddim yna gyda'r Llywodraeth ar y cyfan. Mae'r sector preifat yn enwedig cogyddion, maen nhw'n gael yn bob un cymuned yn y wlad. A mae rhai ohonyn nhw yn bobl sy'n cymryd dim mwy o ddyleit na dysgu eraill i garu bwyd. Dyma sut dwi'n credu rydyn ni fel pobl yn gweithio. Dwi ddim yn meddwl bydd dweud wrth bobl, dyma sut mae bwyta'n iach. Dwi ddim yn meddwl bod hwnna yn mynd i wneud gwahaniaeth i ni fel poblogaeth, a mae yna ymchwil da yn dangos hynny. Ond, mae yna lwyddiannau mawr wedi bod yn Sir Gar, yn enwedig yn Llanelli, gyda hyn, gweithio ar berthynas pobl, hyder pobl, mwynhad o fwyd. Dyna dyn ni eisiau gwneud yn ni, dyna dyn ni wrth i gwneud yn ni wedi cael cartre wedi'n cynnig yn ni, a dyn ni hefyd yn bwriadu addysgu pobl yn maes bwyd yn y dyfodol ar lefel addysg pellach ac addysg uwch yng Nghaerfyrddin yn gweithio ar draws Cymru gyfan. Os ydych chi'n nabod pobl, fyddai a diddordeb, yn enwedig diddordeb i'n helpu ni, please, gwedwch wrthau. Dyna yw Cegin y Bobl, a dyma'r tro cyntaf wedi cael fath o crybwyll cyhoeddus, felly byddwn ni'n mynd i'r wlad ar y cyfryngau yn yr Hydref. Diolch i chi am wrando. Mae yna lyfrau gen i, dwi ddim yn meddwl eich bod chi eisiau hynny. Mae yna gopïau o'r llyfrau hefyd. Yr unig beth arall dwi'n meddwl dylen ni ddweud yw ym mhabell y cymdeithasau, nid fan hyn, yr un amser pnawn fori, bydd yna ddarlith gwbl wahanol yn sôn am hanes amaeth a natur yng Nghymru.
a perthynas pobl gyda natur dros y miloedd o flynyddoedd diwethaf yma yn ein gwlad ni, ac eto beth allwn ni ddysgu o'r gorffennol at y dyfodol gyda'r cwestiynau mawr yma o gwmpas cynnaladwyedd ac yn y blaen. Dim mwy gen i'n wneud na diolch chi am eich gwaith caled, y cyfrannu i'r ddarlith, ond hefyd am eich gwrandawiad. Wel, dwi'n siŵr beth o'ch chi'n disgwyl, ond i ni cael ehangder rhyfeddol. Achos o'n i'n dechrau gyda Sionny Wynwn, so dwi'n byth wedi deall sut oedd e'n cario cymaint o wynwns. Ble oedd e'n cadw nhw, achos o'n nhw'n rown yn tŷ ni, ac oedd yna lot newydd bob tro. Ni'n credu bod rhyw fath o, nhw'n cael eu clusnodi rwle, pawb yn chwilio ble maen nhw'n cadw'r wynwns. Waros yn Llanelli, waros yn Porthmadog, waros yn Gaerdydd, waros yn Pontypridd, waros... Chi'n darganfod gyfrinach, wy'n cyfriadau'r cwestiwn. Ond symud o fyna i geirch tŷ bach ac yna Cymru, mae'r ehangder rhyfeddol, hanesyddol, ieithyddol, bwydydd ac arloesol oedd y gair ddefnyddius ar y dechrau, ac arloesol rwy'n credu ydy'r dyniad yma o'r bob. Ac wrth gwrs, mae'n fraint i ni gyd cael clywed yn newydd diweddara ar gegin y bobl. Dwi'n siŵr bod yn sefyll tu allan gofyn am extrafau cheques. Dwi'n siŵr na. Ond mae gyda ni nawr gyfle i fynd i gael cwpaned o de, ac dwi'n siŵr, falle bod ni'n o'n i'n gobeithio, allan ni gael tisien lap o'r neb yn gwybod sut i'n neud e. A by'n amlwg allan ni gwahodd rhywun fan hyn i baratoi, mae gyda ni rhywbeth sy'n tebyg, i gael cwpaned o de, a falle picau bach neu rhywbeth. Ac nid panasau nhw'n credu. Ac un cwestiwn byddwn ni'n gadael gyda ni hefyd, pam yn y byd, ond gyda ni'r cynnyrch arbennig yma, llefrith, yr hufen, yr caws ac yn y blaen, ond wedi methu cyfuno nhw i greu saws ac greu resets fel nhw'n gwneud yn y cyfandir. Ac mae hwnna'n gwestiwn i gadael gyda ti ar gyfer y darlith nesaf. Os yna cwestiynau, wedyn chi fydd y cwestiynau? Na. Mae'n debyg fy mod i wedi ordreithi. O'n i fod i orffen y 4 y gloch. Ond mae darlith fori, dwi'n siŵr diolch i gyfer, ac fe fydd yn cael cwpaned de gyda chi tu allan. Ac dwi'n siŵr bydd pobl sy'n eiddgar i gael gair gyda fe. Ond cofiwch, mae'r llyfrau yma ar gael, mae hynny hefyd. Mae llawer o lyfrau i ddod, dwi'n siŵr. Cafwyd ddiolch i'w fawr iawn, Cafwyd. Glywes i pan gafodd ei drodd, ac mae'n diolch i Cerridwen Roberts am drefnu hyn, am wneud hyn cyn gyrraeddydd y cyfnodorion, am drefnu hyn, athrylith, gwirdi, syniad gwych. Diolch yn fawr ar egni, ar cybod, ehangder dealltwraeth popeth. Ond diolch i chi, ysbardino diddordeb mawr yma. Wy'n mynd gartre nawr i wylo am gerch. Diolch yn fawr.